Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli to'yxonamizning aziz mimonlari. Assalomu alaykum hurmatli shaxslikun ota-onalar. Aga jengi, apa jezdi, agayin tusqonlar. Jora joldas, qurbi qurdas, qo'ngsi qobalar. Xo'sh kelibsizlar, qadamlaringizga nurlar jo'lsin. Bugun mana ulusning ulli kuni Nukus rayon yilati Kerdir mine avul puharlar jiyinde ullu kuvanış, ullu toy. Yaşılkon aksakalımız Jubatbay atamızdan Mirgül anakhanımızdan ergesine kelin çekilir kelip mine ülkün kuvanışka bölünüp perzentlere bizim Kuvatbay ağa hem katçı apalarımız Aziz Jandı üylendirip jaksiniye toy beri batırptı. Beri batırgan toyları kutlu mübarek olsun. Қосылып отырған жаслар бақытлы болсын дейміз. Дәулетлінің қос қонағы біргелер дегендей, міне байрамлар алды, Алла несіп етсе бір санаулы күллерден үлкенімізге есігімізді қағып, берекетлі құтлы жаңа жыл кіріп келді. Ләйім кіріп келген жаңа жылымыз әр бір шаңыраққа жаңа бақыт, жаңа дәулет, мол ырысқа несібе алып келетұғын. Жақсы жыл болғай. Міне ауылымызда тойымызды жақсы қылып өткізіп алдық. Бүгін міне пайтақтымыздың ажайып ресторанларының бірі Сұлтанбек ресторанында Азиз менен Қаллыгүлдің жаслар тойын сіздер менен біргелікте өткіземіз. Әлбетте мұхаббат тойы бұл. Азизім тыңла. Инсан баласының ықбалы шыңда. Рахат, ләззеттің бәрі бар бұнда. Әлем гөзаллығын бойына жиған тойымызда болын әдөлі миман. Сәлем заманласылар той миманлары, шадлы заманымның науқыранлары. Бүгін бәршемізге несіп болып тұр, Қуатбай Хатишаның той дәстұрханы әзізлер. Енді үрметлі миманлар, әзіз бенен Қаллыгүл өзінің сыйлы қонақларын Тойханамыздың төріне бір қатар жайғастырып алды. Ал бақытлы жас шубайлар болса, босаға артында біздердің қошаметімізді қолап, қуатлауымызды ынтызарлық бенен күтіп тұрыпты. Соның үшін орылларымыздан тұрамыз, ағайлар. Орылларымыздан тұрамыз. Жақсылап бір қол шапалақ ұрамыз. Ортаға Азизбек бенен Қаллыгүлді шақырамыз. Маэстро музыка. Қане қыз жігітлер тойды басайық, мейманларды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз, ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз, ей достар. Қанада гүзал қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзал қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзал қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Рахмет! Рахмет, ағайлар, сау болың, саламат болың. Енді орыларымызға жайғасып аламыз, ағайлар. Рахмет, қоллап, қуатлап, келін кеулерімізді мінекей тойханамыздың төріне шақырып алдық. Дүнияға келтірген, бақытқа жеткізген, сондай ресторанларда бақыт тойларымызды өткізген ата-аналарымыз, асқар тауларымыз алдымызда аман болсын, әләйім дүния тұрғанша тұрсын. Соның үшін айтады, жақсы ата болғын келсе егер де, Атаңды хүрметлі көтер көклерге,
Жақсы ана болмақ екен ниетің, анаңды хүрметле, ізетке бөледігін. Бүгін ата-аналарымыздың хүрметке, ізетке бөленіп атырған ең бақытлы күн әзізілер. Соның үшін алтын алма, дуа ал, дуа алтын емес пе дейді. Нұрдай жауып табыслар, бақыт күліп кемес пе деген. Бір алтын дуалар менен, ақ пәтиялар менен Әзізбек Қалігүлдің жаслар тойын ашып алсақ. Мен ортаға алтын дуалары менен келіп отырған мінекей жасыл көн анамыз Әзізбектің әжесі Мейіргүл апамызды қол шапалақлар астында ортаға мұрат етпекші мен. Мейіргүл апа, келін анажан. Ақлықтан келін сүйіп отырған анамыз алдымызда аман болсын. Ал енді ағам барда арқам тамда деген осы жасларға аталық, аналық парызларын, вазифаларын өтеп жүрген біздің Мейіргүл апамызға, Қуатбай ағаларымызға қол қанат болып жүрген тойханамыздың жасыл көні Әзізбектің атасы Дәулетбай аға Назлым хан апаларды да ортаға мұрат етеміз жасыл көлдер. Келіңдер. Рахмет. Ал енді міне төрт құрлап ошақ ойдырған, мал семізін сойдырған, ағайын туысқан жора жолдасыларды Сұлтанбек те ресторанға жидырған тойымыздың иесі жаслардың ата-анасы Қуатбай ағамыз, Қатша апамыз қол шапалақлар арасында. Рахмет. Бірі ұл өсірсе, бірі қыз тәрбиелаған. Әлпешлеп өсірген ай қызын, маңлайдағы жұлдызын қанатлыға қақтырмай, тұмсықлыға шоқтырмай, кердір ел атына келіншек қылып беріп атырған құда құдағайларға маң-маң алғыслар айтамыз. Һәм біз ортаға жақсы тілекке Қалігүлдің ата-анасы Аллан берген құда менен Алмагүл Құдағайды шақырамыз. Мархаман. Рахмет. Және де ортаға мінекей келіншегіміз тәрептен құда болып келіп отырған ағаларымыз, апаларымыздан Мұратбай ағамыз, Венере апамызды да ортаға шақырып қаламыз. Мәтеке Рай апа, сіздерді де ортаға мұрат етеміз. Ислам Гүлейді де ортаға шақырамыз. Рахмет. Әм жасылардың мұрындық ата енесі Нөксбай менен Гүлмейраны да ортаға мұрат етеміз, мархаман. Рахмет. Ал ассалаум алейкум, хүрметлі ата аналар, тойларыңыз мұбарек болсын, балларыңыз бақытлы болсын де. Кіріп кеатырған жаңа жылдар мұбарек, бір жақсы берекетлі жыл боп кесін. Келген мималларыңызға міне сіздерді сыйлап, перзентлеріңізді сыйлап кеп атырған мималларыңызға. Ақтаудан, Қазақстаннан қонағымыз бар екен ағайынлар. Оны шақырмасақ болмайды. Нәзігүл апамыз құдаша. Қол шапалақлар болсын міне. Ақтаудан келіп отыр.
Рахмет. Ассаламу алейкум, Худагай, хош келіпсіз. Қадеміңізге нұр жаусын, келін. Ал ата-аналар тойларыңыз оң болсын. Екі жақты ағайын қылып атырған жаслар бақытлы болсын. Кеген мейманларымызға хош келдің, қонағым, сапа келіпсіз деп, Әзізбек пенен Қаллыгүлдің тойын ашып бересілер. Яшылкөн ағамыз, Дәулетбай ағамыз басылап бере қойсын. Қане, марқаман. Ассаламу алейкум, құда-құдағайлар, әзіз мейманлар. Міне бүгін қымбатлы уақытларыңызды бөліп, менің балам, менің қызымның тойына келіп отырғаныңызды біріншіден мың рахмет. Қадемлеріңіз көп өтсін. Балаларым менің қызларыма ел біткенде үлкен шаңарақ болып жетуіне тілек білдіремін. Және бір мәрте тойлар құтлы бола берсін. Ассаламу алейкум, мейманларым, құда-құдағайларым. Дайым осы мына ыдыралды перзентім қуат пенен қатша келін түсіріп, ақлық келін әкеп беріп жатыр екен. Дайым осы оң болғай. Осы Әзізбек пенен мына келінім Қаллыгүл екеуі құдайым өніп өсіп, үбірлі шүбірлі болып, түбі бір шақалары мұң болып, құдайым осы бір жақсы шаңарақ болып жетіске. Құдайым осы мына құда-құдағайларымсам, сілерге де құтлы болсын, келген қадемдеріңіз құтлы болсын, гүлпітсін. Құдайым мына құдашылық мың жылық дейді, күйеу жүз жылық дейді, екі жаққа теңдей қызметі бұйырып, сілерге де қызмет істесін. Құдайым осы екі жас бақытлы болсын, мына балам менен келінім екеуінің ұратын көрсін. Біздерім көрейік осылы ақлық келілерді. Құдайым ендігі жағында шаулы келілерге де жеткере берсін. Құдайым сілерден жеткерсін. Ау, оң болсын тойлар. Мінекей күніменен жасыл көрлеріміз екі жастың әдісіне жақсы тілеклер айтып атырды. Құдайым со тілеклер, Құдай Алладарға айында қабыл болғай. Міне қосылып атырған екі жас себепші, әме жүрекке жақын жора жолдасыларын, ағайын туғалар, құда-құдағайлар, мінекей кафеде сол қуанышлы күнді бөлісіп атыр екеміз. Құдайым қуанышы мәңгіге болғай. Алдындағы асқар тауы екі жақтың ата-анасы осы күрлерге жетемен деп, өмір бойы неше түрлерді ұйқысыз, неше күрлерді өткерді. Құдайым жетті мінекей бүгін, Құдайым ақырын бергей. Алла өніп өскен екі жас өзлерінен өніп өссін. Бір шайырымыздың қосығы бар ғой. Қызларға жүзік бергім, қызық бергім келеді, жеңгейлерге жүзік бергім келеді, анаңа не бересең деп сораса, жүрегімді үзіп бергім келеді дейді. Міне осы екі жас ата-аналар дегенде осындай қызметі менен осындай жүректерін үзіп беретіндей жас болып жетілсін. Һәм мені осындай бақыт тойына жеткере берсін. Тойлар және бір мәрте оң болсын. Рахмет, анажанлар. Айтылған дуаларыңыз қабыл болсын, ілай. Міне біздің Қуатбайға тәрептен жасыл көлдер, ата-аналарымыз жақсы тілек айтты. Енді біздің құдамыз Алланберген аға тәрептен жасыл көлдеріміз келіп отыр. Келіңдер, құдашалар, ортаға шығайық. Құданың ажапалары, жеңгелері бар шығар. Біздің Қаллыгүл келініміздің апалары. Қош келіпсіз. Тілеклеріңіз, мархамат. Ассаламу алейкум, бәрші. Мына тойға келіп отырған құда-құдағайлар, мына бүгін біздің қызымыз Қаллыгүл мен күйеу баламыз Әзізбектің үйленген тойы болып жатыр екен. Құдайым тойларға ұласын, бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, екі жаққа қызметі бұйырсын. Ендігі құда қалесе аман сау болсам, соның шашу тойларына келіп отырғаймыз. Құда-құдағайларыма бақыт тілеймін. Ақыдай Әзізбек Қаллыгүл ақтаудағы ағаң жете алмай қалды, бақыт тілеп жатыр бәріңізге. Сау саламат болың. Ал жақсы, міне құрметті тойшы қауымдар, қош келдіңдер. Міне құда-құдағай, бір балам екеу болды деп қуанып астын. Мына балдар бақытты болсын, өздерінен өніп өссін, үбірлі шүбірлі болсын. Тойларың тойы қаласын, әрдайым жақсы күндеріңе келейік. Келешілі әлдей тойына келейік, Алла бұйырса. Ал баршаңызға той тілеймін, құрметті тойшы қауымдар. Құрметті қонақлар, меймандар,
бүгінгі тойлар оң болсын, құдайым жастар бақытлы болсын, өздеріне өніп өссін, алдарына қойған мақсат ниеттеріне жетсін. Сол мына һәм жақта кезек үйлерімізге тойға келейік. Рахмет. Мінекей жасыл көн ата-аналарымыз дуаларын, тілеклерін айтып отырды. Алла дәргайында қабыл болсын. Енді мінекей тойымыздың иелері, бірі ұл өсірсе, бірі қыз тәрбиелеген, бүгін мінекей бойы бойына жарасып тұрған екі ағамыз құда тамыр болып отыр. Ортаға мұрат етеміз Қуатбай ағамыз, һәм оның құдасы Аллам берген ағамыз. Құдалығымыз мың жылдық болсын. Перзентлеріңізге тілеклеріңіз, мархамат. Ассаламу алейкумдер, құдағайлар, жора жолдастар, құрба құрдастар. Міне бүгін біздің баламыз менен қызымыздың бақыт тойына жиналып отырған екенбіз. Сол екі жас бақытлы болсын, өздеріне өніп өссін. Һәм менен сондай той дастырған дөңгелектерінде отыра берейік. Бақытлы болсын. Ассаламу алейкум, қалай? Мен де қызымыз той болып отырған екенбіз. Әм оң бола берсін, үлесіне барса да тойға барайық. Әмен. Рахмет. Саламат болың. Анам, анам дегізген айналайын анамнан, түн ұйқысын төрт бөліп, ақ сүт беріп емізген. Екі бірде анамыз, бірі Әзізбектің, бірі Қаллігүлдің анасы. Міне құда құдағай болып отырған қатшы апам келіңдер қанеке, һәм Алмагүл апам, міне құдағайлар біргелікте тұрып, міне перзентлеріңізге жақсы тілектеріңіз. Мархамат. Ассаламу алейкум, той меймандары, құдағайларым, құрбы құрдасларым, жас үлкен ата-анам. Осы бәрше тойға келген меймандардың бәріне рахмет. Сонына балам Әзізбек, келінім Қаллігүл. Жастар тойы болып жатыр екен. Түбі бір шақасы мың болсын. Ең биік шаңырақтардың бірі болсын. Алла дәргайында екеуін не жақсы күнлерін ата-анасы менен туысқан туғалары менен қызықларын көре бергейміз. Һәм мен осындай күнлерге жеткізсін. Дастырқанымыз бар қолла толық болсын. Бауырымыз бүтін болсын. Мына кеатырған таза жылымызда һәммеге оң болғай. Не жақсы ниетлер болса, сол жылда орындала берсін. Сол ендігі жылы ақылық тойларында үсейтіп жиналып отыра бергейіз ағайындар. Ассаламу алейкум, көрші қауым, неке кешенен бері осы Айдек бала мен Қаллігүл қызыма жақсы пікір айтып жатыр ғой. Сол тілектің бәрі періштен құлан шалынсын, осы екі жас бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, өздеріне өніп өссін, Россия сап қозған ең алдыңғы келін күйеуі болсын, олардың қызметі бұяққа бұйырсын, ол біздерге бұйырсын. Құдайым екі жаны бір беріп аман жаны қалсын, бауырында қимылдасын. Мінекей кешеден бері мына жасыл гүлдер жүгіріп атыпты, жасыл гүлдерге де рахмет. Қоңыз құбаларыма, абысыларыма, ағаларыма барлығына рахмет. Бәріне той тілеймін, алдымызда аман болсын. Басқа не қыл деймін, неке атырған таза жыл, һәм менің шаһарымда бір бақыт, денсаулық. Еш уақытта жамандық болмасын, нанымыз көп болсын, сұлымыз мол болсын. Мына екі жас бақытлы болсын, не ниет еткен болса, өзінің ниетлеріне жетсін. Бақыт тілеймін сол екі жасқа. Ей жаным дейді, бақытлы бол Қаллігүл, әдек, ей жаным дейді. Рахмет. Аналар дуасы қабыл дейді. Ілайым Алла дәргайында қабыл болсын. Сол айтылған жақсы тілектер періштенің құлағына шалынған болсын. Енді және де міне әжайып құдаша қызымыз Гүлсәнем, һәм біздің құда баламыз Рамазан деген жігітлер келіп отыр. Ортаға шығып ажапасына жақсылап тілек айтып береміз дейді қане. Мархамат. Күйеу балам Әзізбек, сіңлім Қаллігүл, сіздерге бақыт тілеймін, бақытлы болыңыз. Ажапа жезде бақытлы болыңыздар. Әй, рахмет, саламат болың. Енді жастардың мұрындық ата енесі Нөксбай, әмде Гүлмира. Енді біздің Гүлмира мұрындық апамыздың жағдайлары болған үшін орнына біздің Нөксбайдың мамасы Ұрыз апам келіп отырды. Нөксбай, ортаға шығамыз. Ұрыз апа, перзентлеріңіз мұбарек болсын, тілектеріңіз, мархамат. Ассаламу алейкум, ұлайым, ағайын туысқалар. Бүгін жасыл көл, бәрі жасыл көл, бәрі қабыл болсын. Баламыз бен қызымыз бақытлы болсын, ұлайым, қатарына алды болсын, өздеріне өні өссін.
Құдайымыз олардың қызықларын көру несей берсін. Әмеге ұлағымыз еліміз тұныш болсын, жақсы ниет. Тойтан бәсен жүрбек бақытлы болсын, балаларымыздың қызымыз. Әуелен бар, ассаламу алейкум, тойға жиналған меймандар. Міне бүгін мына баламыз һәм қызымыздың өмірде бір болатұғын бақыт тойына жиналып отырған екенбіз. Тойлар тойларға ұласқай, оң болсын, түбіңіз бір шақаңыз мың болғай. Не қыл дейміз, ендігі жыл Құдай қаласа әлі тойларына да келіп несіп етсін, тойларыңыз тойларға ұлассын. Рахмет. Міне ағайындар, өздеріңіз көріп куасы болдыңыз. Тойдың иелері, тойдың жасыл көлдері, құда құдағайлары осы инсандар. Ләйім құдалығымыз мың жылдық болсын. Міне ұлыңыз, қызыңыз алдыңызда маңлайынан сүйіп, бауырыңызға басып, подаркілер болса тапсырып, естелікке суретке түсіп, келін кеулерді құттықтап қайтамыз. Маэстро, музыка берейік қанеке. Мархамат ата-аналар. Рахмет. Ата-аналар, келін кеулерменен суретке түсуді ұмытып кетпен. Естелік болып қалады. Бүгінгі фото ертеңгі тарих дейді. Ертен айтып жүреміз. Арадан жылдар өтер, шашымызға ақ түсер, қартаярмыз. Бірақ осы бүгінгі күнді еслетіп тұратұғын, жасылық дәуірді еслетіп тұратұғын, бұл сурет жақсы нәрсе. Султанбек ресторанының фотограф жігітлері қызметіңізге тайын. Соған дейін мына Султанбектің жігітлері торттам жегі жіберейік. Мейлігүл апамның алып қойған торты бар екен. Әне, мен балаларымның өмірі торттай мазалы болсын. Құда қалесе торттай шірелі ақлық туып берсін маған, шаулық туып берсін деп Мейлігүл апам кеше ана Тамара тортпеттен торт алып жүріп еді. Соны мына бірінші ата-аналарына жегізейік. Қаған тортларды кеген меймандарға жегізейік, сіздерден жеткізсін деп. Ақтаудағы апасы Бережелі бен, біздің соны салайық. Бақтыгүл Ақтаудағы апасы. Ақтаудан Бақтыгүл апамыз подарка бере жіберді. Бір қол шапалақлар болсын. Бұйырсын, өзлеріне бұйырсын міне келін кеулерге. Суаққа дейін міне, біздің Қуатбай ағамызам, Аллан берген ағамыза міне жемей жегізді, күймей кигізді ұсыларға міне адам қылды, шаңырақ қылды. Ендігі жағында ата-аналарының аузына ассалатығын, ата-аналарын бағатығын дәрежеге келді бұлар шаңырақ тікілеп. Соның үшін ата-аналар әзір сүрітке түсіп бұл. Мерігіл апа, әммеміз келеміз қайттан. Мен бетке Аллан берген аға, Қуат баяға, кетіп қамаға айлы, Дәулет баяға сүрітке түсіп қайттан келеміз. Перзентлеріңіздің қолынан торт жейміз Құда қаласа.
Rahmet. Minigül apa, hemme kudagaylarda alıp kelin endi Membetke. Devlet bey aga, kudagaylar jaña ajileri, jasıl köller, murındık ata yenileri, hemmemiz berman kelemiz. Minigül apanın aklık balası men kelinin kolunan tort jeymiz azı, kuda kalese. Eleyim ballardın ömürü torttay mazalı bolsun, torttay şireli bolsun dep jaksı niyetmen alıp koyup apaya. Kağan ausqan tortlardan toy dep kelgen mimallarga tartınlar. Hem menem jetkizsin kuda kalese. Maestro bir jaksı muzika koyup tort şömeresimin ötküzüp alayık kana. Gül konadı, gül bilek, şamgır şavadı, sibilek. Gül konadı, gül bilek, şamgır şavadı, sibilek. Şaslık şakta oynadı, külp inin şürme ökünek. Şaslık şakta oynadı, külp inin şürme ökünek. Kızım menim kızım oğlum menim kuvanışım kızım menim kızım oğlum menim kuvanışım kelin alıp kız bozatıp görsem diymen kızım kelin alıp kız bozatıp görsem diymen kızım Anaşanım elpişlep meni ösürgen Anam menin anaşanım elpişlep meni ösürgen Aynalayın anamdan o tünde torup yemezgen Aynalayın anamdan o ak süt verip yemezgen Akim menin Aki şanım şilik şağıp şigizgen Akim menin Aki şanım şilik şağıp şigizgen Aynalayın akimnen o kurbum men ten şürgizgen Aynalayın akimnen o kurbum men ten şürgizgen Kızım menin kızım oğlum menin kuvanışım kızım menin kızım oğlum menin kuvanışım kelin alıp kız bozatıp görsem diymen kızım kelin alıp kız bozatıp görsek diymez kızım Anaşanım, Akişanım Anaşanım, Akişanım Eleyim baktımızda ata analarımız, asgar tavlarımız aman bolsun dünya turganşa tursun kudayımını. Ul kızlarının kızıgın körüp, Mirigül apamday ahlık süyüp, Allah nesip etse şavlık süyüp, mineken jaksı küllerge jetsip, jüriversin ata analarımız. Yendi bir meresim kalıp dur kudakalese, jas tilegi kabul deydi. Yani muhabbat şarabın aşamız.
Sultanbek'tің жігітлерінен бір жігіт мұхаббат шарабын ашып, алтын қадақларға құйып, ажағамның кішемнің лентасын кесемен деп жүрген қызларды микрофонға жіберіп, лента кесу мерекесін өткізіп алайық. Кел, лента кесетін қызлар қайда? Сіздер ме? Қайшы қайда? Қайшы. Қайшыларыңызды да алып келін. Ой, молодцы, әне. Шампанский ашылды, ішінен күміш шашылды, әнекей. Ал енді соны алтын қадақларға құямыз. Жас шаңарақтың құда қалесе әзір лентасын кесу мерекесін өткіземіз. Әне шаңарақты үлкен шаңарақ болды деп содан кейін есаплаймыз. Е, құда қалесе. Бірінші мына сұпсұлу қызбен танысып алайық. Атың кім? Майя. Майя? Майя деген қызымыз тақмақ ядлап келген е? Айтамыз қана. Бараман, қолыма қайшы алама, ажағам менің кішенді бақыт тойын ашаман. Ой, молодцы, молодцы. Қанекей, ажағасының кішесінің бақыт лентасын кесіп қайтсын, маэстро, музыка. Рахмет. Әнекей, құда қалесе тойымызды аншамлы қылып ашып алдық. 7 жастан 70 жасқа дейін тілек болды. Алла дәргайында қабыл болсын. Келін кевілер енді отыруымызға рұқсат. Үрметлі той мималлары, енді сіздерге бір ілтимасымыз бар. Ортада тілек болмайды, ағайынлар. Тілек заманға сай. Әзір тойларымыз сондай өтіп атырты, отырған орынларымызды айта береміз тілеклерімізді. Себебі жастардың 2 сағат, 3 сағат қана уақыты бар. Ау, онам ортаға тілекке шығып, шық десең шыға қоймайды. Шығаннан кейін орнына қайта қоймайды. Баяғы тойлар сөйтіп өтетінеді. Ау, жастардың уақытын ұрламайық. Тілек стол атрапында болады. Студияның жігітлері, оператор жігітлер бір шеттен тілек алып шығады. Подаркісі бар, ағайынлер, қалеген уақытыңызда подаркілерді келін кеуге тапсырасылар. Ортада тек ойын зауық болады, ағайынлер. Ал ондай болса, ендігі нәубет, саз сәубетке. Мархамат. Сарсан сезім, сарсан мұхаббат. Сені үзлеп қыстаған бір пат. Жаным тәскін берет сен маған. Қиялымда жасайсаң деп айт. Қиялымда жасайсаң деп айт. Әләжім жоқ тағдыр ісіне. Бергенмен оған түсіне сап ұшқының тек үрметіне қиялымда жасайсаң деп айт қиялымда жасайсаң деп айт қиялымда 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 жасайсаң деп айт қиялымда, қиялымда, қиялымда жасайсаң деп айт.
Para buldu yüreğim. Gelir senin güder özbegim. Soran aman songı tilegim. Kıyalımda jasaysan dep ay. Kıyalımda jasaysan dep ay. Aytar bolsam agar şanımdı. Yürekkenim alsın tanımdı. Kıyalımda jasaysan dep ayt. Kıyalımda jasaysan dep ayt. Kıyalımda, kıyalımda, kıyalımda jasaysan dep ayt. Jasaysan dep ay. Kıyalımda jasaysan dep жастар бақыл болсын, өзінің өнім өтсін, һәм ақылы ата-анасына мейірман болсын, екі жаққа қызметі болсын, һәм ақылы той жасалғанына отыра білейік. Жұбат ағаның ағылық келіні құтлы болсын, балалар бақытлы болсын. Құдай бізді тойлардыңыз тойларға ұласа берсін. Адамға сенсіз күнім айланады жалғанға. Сезімдерің сыр бермейді адамға. Ал әзір жоран не дейміз, бастап атқан тойлар оң болсын. Міне бақытты күнің ең дүниеде бір мәрте болатын тойыңа келіп отырмыз. Оң болсын. Өздеріңізден өздеріңіз өніп өскейсіз. Сол құда қалайша құрдасам амасау болсаңыз соның бесік шашуларында тойларында жүру несіп етсін. Бақытлы болса жүр, дүши қасымдамыз сатып. Кипер, көп зат айттың ғой. Не қылаймыз? Әзік жора, тойың құтлы болсын. Тойың құтлы болсын. Ауылға екі жасқа дейінгі қызмет етіп жүре бергейсіз. Ата-анаңыздың алдында адал қызмет етіп, келдердің ең үлгілі жүре бергейсіз. Не қылаймыз? Әзік жора, құрдасымен бақытлы бол. Сол, не қылаймыз? Енді келсек сол бесік шашу деп келейік. Сол әмеңінде барсақ тойға барайық сол. Мінекей күнімен бәрі жақсылықты айтып жатып, бәрі қабыл болсын. Әдек жора бақытлы бол, главный үбірлі шүбірлі бол, құрдаспен бақытлы бол, білейміз сол. Не дейміз сол? Үбірлі шүбірлі бол. Жақпады бәлкім, жуамы жоқ сөзіме.
ойна Келейләбілері қайма Қара көздерім жайна Көріп көзім қуансын Бүлім ортада ойна Қосықлар жазы, саған қарап айтамыз Басқаларына басты қатырмай Сені келерде жолыңа қараймыз Келай ләбілері қайма, қара көздерім жайна Көріп көзім қуансын, бүлім ортада ойна Келай ләбілері қайма Міне классымыздың баласы Адидің тойы оң бола берсін Құдайым жақсы күлдері көп болсын, бақытлы болсынлар Әдейік жораңызды құрдасыпен бақытлы болғайсан, өбірліш болғайсан сол Бақытыңызға ешқашан көз тимесін, өмірдегі ең бақытлы шаңырақтардың бірі болып жасай берген жораң Бақытыңызға көз тимесін, бақытлы бол, родной! Әдейік жора, сол құрдасыпен бақытлы болғайсыз, сол ең жаққа тегінде қызмет қағайсыз, сол Құда қалай сендік тойда, бесік тойларда келе бергеміз, бақытлы бол, жора Давам етеріміз, сарқымашын әді ойын сақларымыз, сансарымызды Қуатығымыздың бір үшін дайыларына құрмет етеріп Жора, Әзізбек, бақыт тойын оң қола берсін Кердіде семьяларың ең үлкен семьясы бол
inimiz, kuat inimiz benen, kaçak elimiz, el halkı jine toy berbat, toy toy kollasın, balların baktılı bilsin, özlerinin önü besin, öbürleşi birli bilsin kudayım. Na Kallıgül menen adik balamız so, ömürlisi baktılı bolup so, ne ömürlü kızıklarının iki ötende külü besin, toyga toy kollasın, ballar baktılı bilsin, özlerinin önü besin, rahmet, toy toy kollasın. Yaşamasın. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасып үстіңе құташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам. Яқшы мінекей Қуат құда. Алқа құдайым бүгін мына перзенттеріңіздің тойы құтылы болсын, оң болсын. Ұзағына қуантқай. Құдайым өздеріне өніп өскей, алдарына қойған мақсаттеріне жетсін. Со Құдайым қатарының алды болсын. Еш уақытта сүрінікпесін. Әмме уақытта не ниеттесін, ниеттетіп тілектеріне жетіп жүре берсін. Рахмет, надай қылып тойды беріп, Нүксте. Со Құдайым әмме уақытта алдыңызға қойған ниеттеріңізге жетіп жүре берің өздеріңізде. Бақытты болсын. Құдай болсын, қызым сүйен балам бақытлы болсын, өбірлі жүбірлі болсын. Соның қызықларын ата несі деңдей көрсін, ауырмасын, сау саламат жүрсін, тойлар бір мәрте мүбәрек болсын. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған сүйген. Жәй де ойын сауқларымызды бәрші, қоңсы апаларымызды құрметені марқама той меймалары бәрші. Қоңсы апаларымызды құрметені және де қазақша шаша бастарымыздан дауым етіріміз. Бәрше қоңсы ағаларымыз, апаларымыз ешамыздар, құрметті меймандары. Бәрше қоңсылар ешамыз. Жәй де ойын сауқларымызды дауым етеріміз арқама той меймандары. Асиктің бәрше зияпатлас жұраларына арқама той меймандары. Асиктің бәрше зияпатлас жұраларына құрметені жастар бар. Зары межі қастарымызды дауым етеріміз арқама той. Асиктің бәрше зияпатлас жұралар яшамызды. Загнали ответ на...
времена узлах, что покажет такого. Таки опять кинет в океан на закате по кругам. Покупаешь хлоп на кругах, приборот на любовь. Жәді ойынсақларымызды дауым етіріміз арғамат. Азиктің үнісі Қонысбай Ақылбайды аты арғамат. Өмеймалар Азиктің бәрші үнілерін ұғырым етені арғамат. Бәрші үнілері ешамыз. Қонысбай Ақылбай үнілерін ұғырым етені сұрылары бөйші. 18-25 сайты көрмейді арғамат. Азиктің бәрші әнелер ешамыз, арғамат Қонысбай, Ақылбай енесі құрметен ешамыз. Жәді ойынсақларымызды дауым етіріміз арғамат. Азиктің бәрше жораларын ауырым етерім арғамат. Азиктің бәрше жоралары дәрмен байды аты арғамат. Бәрше 97-нің жүйтлері ешамыз арғамат. Азиктің жорасы дәрмен байды аты арғамат. Бәрше 97-нің жүйтлері ешамыз арғамат. 97-нің жүйтлері ешамыз. Азиктің жорасы дәрмен байды аты арғамат. 97-нің жүйтлері ешамыз. Азиктің жоралары дәрмен байды аты арғамат. Бәрше 97-нің жүйтлері ешамыз. Тенемо
Азиктің бәрше жоралар яшамыз, 97-нің жетілер яшамыз. Жәйде ойын сақларымызды мұрындық атасы, мұрындық апаларына құрметені марқамат Нөксбай, Гүлмирана тарқамат мұрындық атасы, мұрындық апаларына құрметені тойқынамызды. Жәйде шақша қостарымыздан дауым етіріміз тарқамат. Яшамызды! Көрдім де бірден қадалдым, ұрлады есті жанарым. Атасы Нөксбай ағамызда да, Гүлмира апамызда да арқамат. Екі жасты мұрындық атасы, мұрындық апалар яшамызда арқамат. Ресторан Сұлтанбек. 90-да жетпіс екенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Шекерге теңе алмаймын, сен тек менің. Жәйде ойын сақларымызды дайынсы Қуат ағамызды тарқама және де бажазларына құрметені, бақ бажазына құрметені тойқынамызды. Жәйде қазақша шақша қостарымызды дауым етіріміз тарқамат. Бәршет ой мималар ешамыз тарқамат. Дайылары бажаларына құрметені ешамыз. Қуат бақта құрметені ұрмат ешамыз. Белые розы тербеткен би алаңы, Шатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Менің сүйген аруым қызыл раушан, гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, бақытқа сені бағар ем қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қалардай болған көз жазып жүзім қалсам. Нәп-нәзік бұралғын, өзіңсің гүл арман. Біз бейледік әуінге ласқывый май, баста тұрмас аяулы жастығым ай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым, сенсің сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, бақытқа сені бағар ем қызым болсаң. Өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қарлардай болған көз жазып жүзім талсам. Нәп-нәзік бұралғын, өзіңсің гүл.
Және ойын сақларымызды дау етеріміз арқамат. Қалы күлдің бәрші, жезделері ашы баланына құрметені марқамат Ринат. Зитаны аты марқамат Ринат. Зитаны құрметені тойғанымызды жәйде. Қазақша шоқша қосырымызды дау етеріміз арқамат. Сұралары бойынша болады марқамат. Толқым-толқым шаштар. Яшамызды! Көрдім де бірден қадалдым. Орлады есті жанарын Сұндық қой мұнда билерін Жаныңа таяу барамын Толқын-толқын шаштар Иілген қара қастар қабағындай Қыстық-қыстық оттай Қарағаны жоқтай жанарыңа Толқын-толқын шаштар Санда жетпіс екенсің Сен өзгелерден бөтенсің Шекерге теңей алмаймын Сен тек менің менен тенсің Толқын-толқын шаштар Иілген қара қастар қабағыңдай Қыстық-қыстық оттай Қарағаны жоқтай жанарыңа Және ойын сақларымызды дау етіріміз арқамат өмеймалары Азиктің бәршен жұраларына құрметені марқамат Параллеласын жәкілеріне құрметені 97-лерден Расулды атан Айдар Юнус Бақадырды атан марқамат бәрше Класса жұраларына құрметені марқамат Сыралары бейінші жастар Бауызары беші қастарымызды дау етіріміз Азиктің бар шекласа Сосаны тамар-тамат яшамыз You try to find another life for me And when I ask about it When I ask you're hiding from me Confusing thoughts and mystery Бәрі ше 97-ні жеклер яшамыз, арқамат өмеймалары 97-ні жеклер яшамыз I see the satisfaction in your eyes bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well So why, oh why, oh why You shot me so damn bum, bum, bum. You shot me and you got me And I'm like damn bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes bum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why Oh why, oh why, oh why Another phrase, no sympathy on me You turn me into your enemy I see I wanna talk about it Cause I don't have no reason to believe you Confusing thoughts and mystery I see Our love was just a fantasy For me You play me like nobody When you were everything for me Бәрше 97 жеңдер яшамыз, арқамат бәрше 97 жеңдер яшамыз. I'm looking at you and I'm asking why
Жәнде ойын сақларымызды мұрындық атасын жорасы Арзуна Атамар қамат мұрындық атасын жорасы Арзуна құрметеріне тойқынамызды Жәнде жастар бал сөрбеші қосарымыздан Жәнде төмеймалары сарбынасы Атамар қамат сарбынасы құрметеріне ұшамызды Мұрындық атасын жорасы Арзуна Атамар қамат Арзу ұқылайды бүгін тойлармен Жәнеде Сарбынасы, Тамар Қамат ой меймалары. Жәнеде Рүстем, Тамар Қамат Рүстем яшамыз. Takmış koluna evin adamını beni alta yerinden çatlatıyor Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor Belki de bu yüzden vuruldum sahibin olamadım ya Sarma erkek niye seni şımarık yaslar mahvoldum Seni gittim kıran yılanı deliğinden çıkaran Kaderim püskül bela yakalarsan Seni gittim kıran yılanı deliğinden çıkaran Yakalarsam Ocağına düştüm yavrum, ocağına düştüm yavrum Sıcağına düştüm yavrum, el aman Ocağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum Sıcağına düştüm yavrum, el aman Seni gidip ındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran Kaderim püskül belan Жәнеде ойын сақларымыздың тауып етіріміз арқамат Қуат ағамыздың бәрші Інілерінің құрметені марқамат Інісі Сапок Гүлназы ата марқамат бәрші Қуат ағамыздың інілерінің ата Жәнеде Қуат ағамыздың бәрші Жоралағына ата марқамат Құрдасларына құрметеріне Тойқанамызда Жәнеде Қазақша Шоқша қостарымыздың тауып етіріміз Той иесі Қуат ағамыздың бәрші Жоралары Құрдасларына ата марқамат Қуат ағамыздың інісі Сапок Гүлназы құрметені бір жылтыр көйлек болады марқаматы. Сұлу сән ісің осы бір бойдың, сені шықты ташам өтіне болдым, өтіне болды. Жоқ теме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші, жанымау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйлек, жарасы бүстіңі құташам өшіне жайғаны сөйлес. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі билеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған дейдіп Жылтыр көйлеп Жарасып үстіңе құташам ұшны жайғана сөйлеп Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі билеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған дейдіп Қуатығымыздың бәрші әнілері ешамыз арғамат Жоралары құрдастар яшамызды Сөзімнің қысқасы я тебя люблю Если ты хочешь сақина куплю Сақина куплю Құдаша оңаша сөзім басаған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен шымаған Жылтыр көйле Жарасып үстіңі құдаша мұшты Жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі билеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған дейдіп Жылтыр көйлеп Жарасып үстіңе құташам ұшны жайғана сөйлеп Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі билеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған дейдіп Дұрыс Рахмет ағайлар, ойнаған аяқ қолылар дәрт көрмесін, енді орыларымызға бір отырып алайық Мына қызларымыздан жалыбы түсіп атырыпты. Шаршап кеттік дейді арасында стол атырапына отырып бір жақсы тілек айтып алайық. Мына жігіттер,
Орларымызға отырып алайық қыздар қанекей. Тойлар мұбарек болсын. Тойлар мұбарек болсын. Шаңқытып кетті мына залдың іші. Орларымызға отырып алайық, мына шаң басылсын азыма. Ресторанның ішінен шаңқытады деген осы әнекей. Яқшы әне, қой қызып атырмыз қане. Соң үшін орларыңызға отырып алың қане. Орларыңызға отырып алың. Әмі ағайлылар қане, орларымызға отырып алайық. Енді мен ортаға бүгінгі бақытлы анажанларымыз, қатша апамызды әм Алмагүл апаларымызды ортаға мұрат етпекшімен. Екі бірде анамыз, ақыл берер данамыз қане, ортаға шақырамыз. Анам, анам дегізген, айналайын анамнан, түн ұйқысын төрт бөліп, ақ сүт беріп емізген дейді. Өзбекстан қаһарманы, Қарақалпақ халқының байтерегі, ұлы шайыр атамыз Ибрайым атамыз айтқан, жаралғансаң мені жарату үшін, дүнияға тірішілік тарату үшін, мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін, түн ұйқыңды төрт бөлгенсең анажан дейді. Сіз мейвалы дарақ, мен дұр жемісің, бойларымды көріп, пітер кемісің. Әр бір алған ғаниметлі дем үшін мәңгі міннеттармыз сізге аналар дейді. Дүниеде анадан ұлы инсан жоқ, ақ жуып, ақ тарайтын бұл мехрибан аналарымыз. Өзі перзент, әмме нәрсені мамасынан сұрайды екен, анасынан. Мама, телефоным қайда, мама, туфлиім қайда, мама, шалварым қайда, әмме зат сұраймыз. Тек папасынан бір зат сұрайды екен бұғаны. Онда да папа, мамам қайықта дейді екен. Соның үшін ана әзіз, ана қадірлі. Бүгін мінекей аналарымызды перзентлері бақыт тойында бір жақсы гүлдәсте менен құтлықлап қоймақшы. Мархамат қанеке. Бір қол шапалақлар болсын әзілерім. Тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды. Ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төккелер азба. Бауырқым боп шөккелер азба. Мехір көрмей өткелер азба. Ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Қаншама рахмет, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Аналардың барына шүкір, қосағымның
Құдда қасыде Аналардың барына шүкір Бағышлайды қанатлы сезім Балам деген бір ауыз сөзің Байлығымда, бақтымда өзің Ана жаным барыңа шүкір Бағышлайды қанатлы сезім Балам деген бір ауыз сөзің Байлығымда, бақтымда өзің Ана жаным барыңа шүкір Айналайын адамлар, бәріңді де ана бар Қайғыға салмай жүрегін Анаға дұрыс қараңлар дейді. Аналарымыз үшін бір қол шапалақлар болсын әзілер. Бір суретке түсіп алайық қане, ана жаллар. Бір суретке түсіп алайық дейді. Тойдан, Әзізбектің, Қалігүлдің тойынан естелік болып қалады. Келін кеулер, сіздер де келін. Анаңыздың қасына келін, аналарымыздың қасына келін. Енді келін келер Рамазанды ортаға алып түсін анеке. Ажы басымен суретке түсемін деп кеп тұрып анеке. Кел. Құда бала. Содан кейін орыларымызға отырып алайық. Содан кейін әмме орыларымызға отырып аламыз. Құрметті ағайындар, міне күніменен тойымызда ажайып қосықлар, музыкалар, саз сәубетлер болды. Ортаны қыздырып міне Сұлтанбектің іші елі шаңы басылған жоқ ана. Соған дейін бір ойнадық. Енді бір ортада играда қылайық, игра. Яғни, біздің Әзізбек ажайып сауға сәлемлерді алып қойыпты. Біздің жоралар болсын, міне ағайын тұсқан қоңсылар болсын, құдашалар болсын, ортада бір тамаша болсын, алған подаркілер тойдан естелік болып қалады. Мен ортаға Әзізбектің жораларынан 8 жігітті шақырмақшыман. Бар ма жігітлер? Жақсы-жақсы подаркілер бар. 8 жігітті ортаға мұрат етеміз. Жанажан, Қадырдан жоралары Әзізбектің. Мархамат. Келін жігітлер. Біреу екеу болды қаз, екеу болып тұрмыз. Және бар ма жігітлер? Зияпатласлар қайда, класласлар қайда. Қоңсы жігітлер бұсы да болады. Келін. Яғни, Әзізбектің командысын дүземіз. Мен жігітлерді шақырып атырмын. Келін, келін, келін. Үшеу болдық азыр. Сәл кейілі үшегін екі жігітлер. Үшеу болдық. Төртеу болдық ана. Бесеу болдық. Орта неге тартыпсызлік боп кетті? Неге орыларыңызға отырмай атырсылар, ағайынлар? Орыларыңызға отырын ұлтымас. Келін кеуге көрінсін. Үшеу болдық. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, және бір жігіт керек, 8. 8 жігіт болдық, әне, бір қол шапалақлар болсын, әзізлер. Мына меймандар отыра ма, ұлтымас? Отырасыз ба? Ұлтымас, жігітлер, орыларымызға отырып алайық. Мына жігітлер, қызлар, құдашалар, ағайындар, орыларымызға бір отырып алайық. Сіз де орыларыңызға отырып алың, ұлтымас. Мына жігітлерім орынларыңызға барын ілтимас. Отырсақ көрінеді әмесем. Бей тәртіп болып тұрды әзірнерде. Тек ортада ойынға шыққан жігітлер қасын. Үшеу, алтау, 8 жігіт. Бұл Әзізбектің командысы. Қол шапалақлар болсын ағайынлар. Енді Қалігүлдің командысын дүзуіміз керек. Ортаға 8 қызды, ямаса 6 қызды ортаға шақырамыз. Мархамат құдышалар. Келін, келін, абырай төкпей қаны. Қазір Қалігүл, мен не сонда ағайлерім шықпай қалды ма деп өкпелеп қалмасын. Қызлар, келін. Қызлар, келін, мінекқа, мінекқа келін, мінекқа. Мен бетке.
Мембетке келин, Мембетке. Каллыгүлдүн командасын түзөмүз. Каллыгүлдүн командасы. Алты кыз болсо да болот. Келин, бир ман. Алты кыз менде арбага азыгын салып, дорбага деген кошулар барбы? Сондай алты кыз болот. Келин. Мына суп-сулуу болуп жүргөн кызлар неге чыкпай атыр мына бир формада жүргөн? Сахнага кандай жарасат? Келин, нешеу болдук? Биреу, экеу. Кудашалар, кызлар, келин, келин, келин ылтымыз. Каллыгүлдү сыйламайсыз ба не? Сиздерди сыйлап чакырып отур го тойго. Келин, келин. Подаркысы бар. Нешеу болдук? Болот апа, тур, ойнойман десеңиз, ойной берин, биреу, экеу. Келин, келин кызлар ылтымыз. Келин, келин, келе бериң ау. Біреу, екеу. Біреу, екеу өтеді. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Және бір қыз керек, және бір қыз. Және бір қыз. Кел, молодцы, кел, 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 әне. Ал енді бұл дүзгеніміз Каллыгүлдің командасы. Бір қол шапалақлар болсын. Қызлар, сәл бермалау жақылы, қызлар, бермалау. Hürmetli ağaylar, saltınışlıktı saklayımız. Bu yakta mine on şağımda Aziz'in komandısı, Şev şağımızda Kallıgül'dün komandısı. Anakay. Yendi kağallar orlarımızda oturup alamız. Ortada hiç kim jürmesin. Jaksı oynaydın bir jigit ortağa şağımız. İşin size jaksı oynaydın. Bir jigit gel. Atınız kim? Arslan. Arslan'ın artına iki jigit gelin. Arslan'ın artına. İki jigit. Bılay kaptallap duramız. Bir malo. Sen mine ağında. Yak bir 2 metre distansiya bolsun da arada. Mina izinde, izinde. Artına jene 3 jigit. Rahmet. Maestro, rahmet. Endi hazır jigitler Arslan klip alamız. Indiski klip. Arslan kandai dibijine korsetse, arttağı jigitler toşne sonday kılıp oynau kerek. Arslan otursa oturamız, tursa turamız, jatsa jatamız. Kandai dibijine korsetse, sonu korsetuğumuz kerek. Bir yerde en basılısı tenlik, sululuk kerek. Tüsünüklü o ya. Kaysı jak jaksı oynasa, bir açko ala beredi, padarka ala beredi. Na operator kızlar ıltımaz, orlarımızda oturup olayak ya ıltımaz. Orlarımızda oturup olayak ıltımaz. Құр, мешайт етіп атырсылар. Маэстро, кеттік онда. Баслап береді Әзіздің командасы. О! Әне, құташаларға бар атырды. Теңлік болмай атыр, артына шық. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет, орларымызға тұрамыз. Молодцы, жігітлер. Пока нормальный. Қызлар, түсіндіңіз қой? Түсіндіңіз қой? Жақсы ойнайтын бір қыз шығың ортаға. Жақсы ойнайтын бір қыз шығың. Мына қызымыз, атыңыз кім? Наргизе қайтып ойнаса, тошны сондай дивизияны көрсетуіңіз керек қызлар. Теңлік бұл жерде. Теңлік керек, теңлік. Жеңгей, сіз келің берман, мына қыздың қасында тұрың, артында үш қыз. Маэстро, қызларға кеттік қанекей. Стоп, рахмет, рахмет. Отырып алайық ялтымас орларымызға. Не тәртіпсіздік бұл? Кімнің ойнап атқанынан біліп атқанымыз жоқ. Орларымызға отырып алайық ақыдайлар. Тек ортада команда қалсын.
Зал жюри, каяк жақсы ойнаса, сояққа көп қол шапалақ ұрамыз, ағайыншылық болмасын. Азизбектің командасына қол шапалақлар. Қалыгүлдің командасы. Тең боп қалмады ма қайтан? Азизбектің командасы. Қалыгүлдің. Молодцы. Жігітлер тәріп жақсы ашқа алды. Қол шапалақлар алды. Қызлар, орыларымызға отырып тұрамыз енді. Орыларымызға отырып тұрамыз. Сіздер ойыннан шығарылдыңыз. Енді мінерге жігітлерді берман шақырамыз. Екінші шартқа өттік. Пока қызлардың үстіне мінеке женіске ерістік. Енді жігітлер бір-біріңізге жұп түзіз. Берман мінекқа тұр, мінекқа, мінекқа. Яқ, бір-біріңізге қарап тұрың, бір-біріңізге. Ортада 2 метр болсын дистанция. 2 метр болсын, ойынымыздың екінші шартына өтеміз. Бірінші жігіт, Берман, жылысын күттай. Яқ, сіздер жылыспан. Айтып отырман ғой, 2 метр болсын араңызда, ілтимас. Бұяқ емес, бұяғына, қапталға. Сәл, Берман, жақынлан, Берман, е. Күтті араны ашыңқыран, зал көрсін, тығылысып қалмайық қана. Еледі жақынлайық, Берман, жігітлер. Е, ара ашылсын, 2 метр болсын. Жұбыңызды біліп алың. Азыр маэстро тарапта музыка қойылады. Подаркілер бар, жақсы ойнағанларға. Жігітлер, әнерде подаркілерді әкеп бересіз бе, ілтимас мінерге? Тайын тұрып та әнерде. Азыр маэстро тарапта музыка қойылады, ойнаймыз жігітлер. Сөйтіп мен стоп деген уақытта іркіліп қаласыз. Кейіннен мен қалеген затты айтуым мүмкін. Лампышка деуім мүмкін, люстра деуім мүмкін, камера деуім мүмкін. Не ядыма түссе соны айтаман, соны сіздер жұбыңызбен біргелікте ұсатып беріңіз керек, ұсатып. Тарқайсыңыз көз алдын емес, жұбыңызбен біргелікте. Түсініклі ғой? Түсініклі ғой? Ұтылып қалғандар шығып кете береді, ұтқандар қала береді ойында. Маэстро музыка кеттік қана екен онда. Йош қана! Стоп! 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 Жұбымызбен орнымызда тұрып аламыз. Аузын ашып тұрған крокодил. Тез, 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 қанекей. Аузын ашып тұрған крокодилді ұсатып беріңіз керек. Тез бол, тез, тез. Қане бір көріп шығайық енді. Көріп шығайық. Мына екеу не қып атыр енді? На аузы ма, құйрығы қайықта. Құйрығы қайықта, құйрығы. Сол қолайсыз крокодил болып тұр. 8 мартта ұшырасып атқан крокодилдер деп қол. О, нормальный мына әлмеке. Пока нормальный. О, ана отличный, міне жақсылығын. Міне жақсылығын. Сіздер екеуіңіз қапа болмайсыз, жігітлер. Ойыннан шығарылдыңыз. Так, ұшып қалдық, ұшып қалдық қана. Маэстро музыка кеттік. Терекке өрмелеп баратырған жылан. Тез, тез, тез. Терекке өрмелеп баратырған жылан. Тез, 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 қане ұсатамыз. Мына екеуі не болды? Мына бір терекке қайтара алмай жатқан жылан. Яқшы. Яқшы. Пока үшеуі де нормальный. Маэстро кеттік қана музыка береміз. Үшеуі де нормальный, нормальный кеттік. All that junk inside your trunk. I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump. Құрық басып атырған тауық. Тез, тез. Тез, тез. Құрық басып атырған тауық. Тез, тез. Ұсатып беріңіз керек. Бол, бол, бол. Анаяқта қоразылар көбейіп кетті ғой. Араласпай тұрыңыздар. Құрық басып атырған тауық. Тез, тез. Мына тауықтың мәйегі өзін өлгі ғой. Грижа емес пе мәйегі? Яқшы, нормальный, үшеуі де бір затты көрсетіп тұрды. Шығара алмаймыз, қайттан музыка. Қайттан, қайттан бір шанс береміз.
money, bad guy, bad guy, tokta. Got money, bad guy, bad guy, tokta. Stop. Ішінде баласы бар кенгіру. Тез, тез, тез. Ішінде баласы бар кенгіру. Тез, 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 тез. Ішінде баласы бар кенгіру. Мынау нормал екен де, бірақ мына кенгіру угрожающий кенгіру. Бо баласы түсіп қалайын деп сол. Мынау не ғой енді ол? Яхшы. Нормально, нормально, мына ортадағы командаға. Ауа, бірінші жақсы болды, ортадағы команда. Енді үшінші орыннан басылып сіздер, үшінші орынға лайық деп таптық сіздерді. Ұста, аламыз, подаркіні аламыз. Әм сіздермен қоштасамыз. Рахмет жігіттер, қапалмайсыздар. Екінші, екі командаға алдық, екі команда. Маэстро музыка кеттік қана екен. Шайнек. Тез шайнекті көрсетіп беріміз керек. Қадымғы шай кейеді ғоң, көк шай шайнек қана кей. Кеттік қана кей. Тез, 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 тез. Тез, тез, тез. Мынау не өмейді, мынау. Қақпаға қақта бұл. Яқшы, яқшы, екеуі де бірдей болып қалды. Маэстро, қайттан бір музыка береміз. Қайттан қана кей. Кеттік қана. 2-3-4 аяқ кере деймесін. Қапызлара айтамыз, шоқ-шоқынан күйлесін. Стоп! Тоғыз деген санды көрсетіп беріңіз керек. Тез, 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 тоғыз саны. Тез, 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 тез. Жұбыңыз пен біргелікті, қане. Тез, болың, болың, асықпан. Давай, давай, ұсатыңыз керек. Осыдан шығып кетеміз енді. Тоғыз, тоғыз, тез, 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 қане кей. Былай аударып көріп атыр, былай аударып көріп атыр. Тез. Бол, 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 бол. Бол, қане кей. Тоғыз, тоғыз, тоғыз саны, тоғыз саны. Тоғыз, тоғыз, тоғыз. Тез, тез. Әй, абайлан, абайлан. Абайлан, абайлан. Бір екіңіз қолайсыз сатыларды істей біледігізсі. Давай, давай, давай. Екеуде бір затты көрсетіп қалды, екеуде. Екеуде бір затты көрсетті. Яқшы. Яқшы. Мына бірінші жігітлер мен, бірінші жігітлер анияқ жақсы. Сіледі бірінші жігітлермен қошылсамыз, бірінші командымен, жігітлермен қаман. Орыларымызға отырамыз. Берман келеміз, финалға шыққан жігітлерге бір қол шапалақлар болсын. Финалға шыққан жігітлеріміз атыңыз? Дәрменбай. Дәрменбай, әм? Ниязбек. Ниязбек, енді біргелікті бір ойын ойнаймыз, ең соңғы шарт. Бір, екі, үш санаймыз тек бұғаны. Бір, екі, үш. Сен бір, екі, үш. Ал жасып кетпеңіз керек. Бір, екі, үш. Хар қайсыңызға бері беремін. Кеттік қана. Бір, екі, үш деп. Яқшы ма? Бір. Екі. Үш. Бір. Екі. Үш. Төрт. Яқшы және бір шанс береміз. Үшке дейін тек. Бір, екі, үш болғаны. Аржана өтпейміз. Кеттік. Бір. Екі. Үш. Бір. Үш. Үш. А, бір. Екі. Үш. Яқшы. Енді екіні алып тастаймыз ортада. Екіні алып тастаймыз, оң орнына дегенді қосамыз. Бір, үш болады. Екіні алып тастаймыз. Түсініклі қой, түсініклі қой. Бір. Үш. Екіні алып тастаймыз бұғаны. Бір. Үшті оң керек емес сөзенсі. Бір, үш. Бір. Үш. Бір екі оңыздың қиялыңыз бұзылып тұрған жоқ бір біріне. Үшті екіні алып тастаймыз болған. Бір, үш. Бір, үш болу керек. Бір. Үш. Түсінбей атыр сені. Бір, үш. Үзінен және бірді айтып әткі беріңіз керек, кет. Бәр.
Бар. Үш. Яхшы. Сіздер екеуіңіздің қиялыңыз бұзылып тұрды, басқа жерге барып отырыңыз, сіздер бөлек-бөлек, яхшы ма? Бөлек-бөлек отырамыз. Яхшы, финалға шыққан жігітлерімізге бір қол шапалақлар болсын. Сауға сәлемлерді қабыл етіп аламыз. Маэстро және де саз советке нәубетті береміз, мархамат. Және де ойыншыларымызды дауым етіріміз, мархамат. Қуатығымыздың бәршін шұрыларына аты, мархамат. Қаниязығымыздың атын, тойханамыздың және де шақ-шақ асырымыздың. Eslatadi bolalikni bir do'stim bor o'rgatadi donolikni ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz sog'intirdi bolalikni bir do'stim bor eslatadi bolalikni ey bir do'stim bor o'rgatadi donolikni ko'rishganda o'tgan kunlar gaplashamiz Şeydi Rüstem adam arkama sarına zaten. Мархамат және де ойынсақларымыз, сыздарымызды Төм иманларына құрмет ені, мархамат Төм иманлары Азиктің қоңысы шыңғызына аты, мархамат және де бөлелері үсіне дейін Шұқырат дейін, Шәмши дейінлердің құрмет ені, мархамат Ойқанамызды жастар бап Зары беші қосырымызды дауым етіріміз Бәрше жастар ешамыз, мархамат өм ималары. Әзіктің бәрше қолысан ұқырым етері, мархамат шыңғыз сәтін. Және де бәрше бөлелер ешамыз, мархамат бөлесі. Үсіне дейін, шұрат дейін, шәмшет дейін бөлесі сәтін. Әзіктің бәрше жоралары ешамыз, мархамат өм ималары. Жастар ешамыз, әй!
Şehir insanlarımızda siktin var şey. Bölelerin hürmetine marhamat, bölelerin hürmetine şeydi Kazakça. Şok şok hostlarımızdan devam ettiriyoruz. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, jolğınıp bir beyleyik şan şığarıp ortada. Şarşamay şarşamay, ayak kolum talsa da, jolğınıp bir beyleyik şan şığarıp ortada. Şırka baydayın, bəri turup bilesin, bəri turup bilesin. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada. Şarşamay şarşamay, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada. Şarşamay, bileğinizdir şarşamay. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada. Şarşamay, şarşamay, ayak kolum talsa da, şulğınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada. Asiktin bir şey böleleri yaşamayız, Zarhavat. Böleleri yaşamayız, hey! Kuvanıştı kumulmen, atsınşı dek tanımız. Osu ange bileyik, rahattanım canımız. Şın dostlarım kaydasın, kumulderin jaynasın. Şarttanayık bärimiz, şarttanayık bärimiz. Şarşama tek şarşama, ayak kolum talsa da. Şulğınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada. Şarşamay şarşamay, ayak kolum talsa da. Şulğınıp bir bileyik, şan şığarıp ortada. Şeyde o insanlarımızı devam ettirimiz arkama tüm imaları Aziktin Juraları İlham Turdubek'te atı arkama şeyde Aziktin başası İslam başasına hürmet edin etu yakınımızı Şeyde yaşasın Mahsuri Beşik Ostarımızdan devam ettirimiz Her şey yaşasın yaşamızı Aziktin var şey şoralar yaşamayız Sarkamat İlham Turdubek de atam arkamat var şey 97 şekler yaşamayız Aziktin şoralar nahrumiyet edin arkamat İlham Turdubek de atam arkamat 97 şekler yaşamayız Şeydi Aziktin başası İslam başası atam Kupe Kupe Coupé, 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 coupé. Mané coupé, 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 coupé. 0 to 100, I dey go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on the drum thing, when the flow get to jumping, when the track get to pumping, it dey mess up your country. I dey. Hey, my money one like coupé, coupé. Mané two like coupé. Money three like coupe, coupe. Money four like coupe. To your ex girlfriend, money coupe. To your ex boyfriend, coupe, coupe. To a hater, coupe, coupe. To an enemy, coupe, coupe. Tell me what would you thinking? Tell me what would you drinking? Brownie, I'll be the kingpin. You know go disturb this thing. You know go mess up my energy. Şeyde o insanlarımız Aziktin var şey ziyafatla şuralarına hürmet edelim arkamat Bahram Kamil Nurniyaz'a tamarkama şenedi Dermeyen Bay Niyaz Bekta Atam Arkamat Perşe 97 şekeri yaşamayız Arkamat o mimarları Perşe 97 şekerini atan Dermeyen Bay Niyaz Bekta Atam Arkamat Dermeyen Bay Niyaz Bekta Atam Aziktin Perşe Ziyafatlan Şuralar Bahram Kabal Nur Niyaz'da Atam yaşamayız
run the track and your mother look back. Them say, run the track, run the track, hey, run the track and your mother look back. Run the track, run the track, run the track and your mother look back. Them say, run the track, run the track, hey, run the track and your mother look back. Now when the whistle down, on my way to steal your girl. Azıktın varşe şoravar yaşamızdan havat. Azıktın varşe 97'deki şoravarına atan ziyafatla şoravar yaşamızdan havat şimdi. Şeyde o insanlarımızın tamam yeterimiz arkama tüm imanları Kuat Paşa'sına atan Baktakımızın hürmetini arkama tuyukalımızı Bir harizm lezlerine tamam yeterimiz arkama Her şey tüm imanlarına hürmetini arkama tüy Soruları bu işe harizm lezlerine tamam yeterimiz arkama Selki lezgi bu kızman Kızışmayın birden birden Selki lezgi bu kızman Kızışmayın birden birden Lazgine lazgidik oynan Lazgine lazgidik oynan Kar sürüp her dem her dem Her kime birden birden Aha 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 Vaha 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 Aha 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 Vaha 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 Vakta yaşamız hey Bu atakımızın paşalarına hürmet edinli. Bu hey yaşamaz o. Kıstamayın bu borcu adı, Leyla ile bur değilmez bu. Kıstamayın bu borcu adı, Leyla ile bur değilmez bu. Lekirdek işte gemez bu, Lekirdek işte gemez bu. Kar sürüp her dem her dem, her kime birden birden. Tüm imalar yaşamayız Zarkamati Yaşamız o Yapma Dedeler
dediler geçmedim. Aha aha ah hey, vaha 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 hey. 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 Devam etirimiz arkadaşlar, oyuncaklarımız Murundu katası, Murundu kafalarını atan Nöks bayağımız, Gülmira apamız atan arkadaşlar. Şehidi Emir ağamızın hürmetine şoraları, Şehidi Bahtı ağamızın şoraları, Hampolat Mayan'a tamar tamar. Nükspay ağamızın aşağıları yaşaması, sıraları boyunca tolpun tolpun. Kürdüm de birden kadaldım, orladı gitsi şanarın. Şehit olmayanlar yaşamazlar babat. İki cansın burundu katası, burundu kapalarına hürmet edin. Bak takamızın şoraları yaşamazsın, sıraları boyunca. 90'da jetpise ekensin, sen özgelerden bötensin. Kazakistan'dan Emirdin Atam Arkamat Jorası Emirdin Atam Arkamat Kazakistan'dan. Burundu Atasın Jorası Emirdin Atam Arkamat Kazakistan'dan. Nüksbey'den Jorası Emirdin Atam. Şehit oyuncaklarımızı devam ettirmemiz arkama. Tüm imanlarının sıraları boyunca Enzik'ten klası aslan safar anlatan arkama. Fuat ağamızın başası Bakt ağamızın atan arkama. Beliye rozey terbetken bir yalanı, Şatunov süygen ol güldür kıyalanı. Al menin süygen aruım kızıl Raushan, gülüm әсем Раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл Раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл Раушан. Шабардай болған көз жазып жүзім балсам, нәп-нәсік бұралғым. Сын гүл арман. Яшамыз па. Сүйледік әуінге ласқы бұймай. Баста тұрмас аяулы жастығымай. Қызыл Раушан құлпырған сенсің бағым. Сенсін, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл Раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын.
Шарлардай болам көз жазып жүзім қалсам Нәк нәзік бұралғын Өзің сұң күл арман Şeyde oyun sağlarımızda tüm imanları Rüstem'le tamarhamat Rüstem'nin soruları boyunca bir Lizgi kamala tamarhamat Rüstem yaşamız Yeah! Oba! Tüm imanları Rüstem'le tamarhamat Rüstem yaşamız hey! Tüm imanları yaşamız, arkama tüm imanları Rüstem ne atam arkama, Rüstem yaşamız Soruları boyunca Lizgi kavuladı arkama Şeyde o insanlarımızı devam ettirimiz. Adik'tin bölünsü ısına dini tamar kamat. Adik'tin var şey bölülerine hürmetine tamar kamat. Şeyde bir şey konusu şekerde tamar kamat. Köşesinin ballarına tadı tamar kamat. Oyanımızı şeyde soruları boyunca kazakça şakşa kostlarımızı devam ettirimiz. Tamar kamat bir şey tüm imanları yaşamız. Tamar kamat. Jıltır gönlük bulan tamar kamat. Soruları boyunca. Осы бір көлдің сен үшін құрдашам өт не болдым өт не болды Жоқ деме көріктім сүйіктім десем қасыма келші жаным ау десем сүйіктім десем Жылтыр көйле жарасы бұстың құрдашам өш не жай ғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп Sadatim bir sarana tamar kamat Kutaşamışlı jay gana söyle Şanına barsam kalay gitedi Adem mi bile Hangimi salsam üydüp büydüp mağam zide Тебя люблю, если ты хочешь, Сахина куплю, Сахина куплю. Амурчака. Худаша уңаша сөзім қасаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған. Садати бір сарана атады. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі худаша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған. Мошни жай гана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде Адиктен барша көлелер яшаған сарқамат Söyle, жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде жылтыр көйле жарасып үстіңе құдаша мұшни жай ғана сөйле жаныңа барсам
Şeyde oyun saklarımızı Aziktin Barşe Siyafatla şuralarına Tamar Kamat Aziktin Barşe Siyafatla şuralarına Hürmeti Yatay Kanamızı Şeyde yaşan sarban soru Beşik asarımızdan davet ettirimiz Aziktin Barşe Siyafatla şuralar yaşamız Sarhamat Akmış koluna evin adamını benim yaşamız Çatlatıyor Ağzımda sakızı şişirip şişirip Arsız arsız patlatıyor Belki de bu yüzden buldum Sahibi olamadım ya Aziktin ziyafatla Şuralar yaşaması Seni gidin de kıran Yılları deliğinden çıkaran Kaderin püskül bela Yakalarsam Seni gidin de kıran Yılları deliğinden Kaderim püskül bela Yakalarsam Beni gidin de kıran Yılanı deliğinden çıkaran Yakalarsam Rahmet ağaylar, oynağın ayak kollarınız dert körmesin. Yendi. Және бір 5-10 минут орларымызға отырып аламыз. Гасаз, гасаубет, енді бір жақсы тілекке нәубет ағайындар. Тойымыздың сценариясы бойынша қазір бір вальс болу керек. Вальстен алды мына төрт көз түгел кезде ағайын тусқан жора жолдастар бар кезде біздің Әзізбек пенен қалы күләм өзлерінің жақсы тілегін айтсын. Мен ортаға келін кеулерді мұрат етемін. Қол шапалақлар арасында ғана кәйі. Hürmetli ağaylar, Jora Joldas, Qurbi Qurdaslar, mine aldımızda baxtlı keşemizdin baxtlı insanları, gözal kelin kevlerimiz, Azizbek, Hamdi, Qallıgül. Sizlerge su fırsattan paydalanıp baxtlıyımız. Allah'dan ne sorasanız, tileginizge jetisip jüre bergeysiler. Sultanbek restoranı administrasiyası atına mine operator jigitler, bärşe-bärşe hizmette boğan insanlardan atınan sizlerge baxtlıyıp qalamız. Енді міне сіздерді сыйлап келген су тойда жомалап жортып қызметте жүрген ағайын туысқанларыңа, жора жолдасларыңа жақсы тілектеріңіз болса мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті тойға келген меймандар. Міне бүгін той себепшісімен бізді сыйлап келіп отырғаныңызға көп-көп рахметлер айтамыз. Сіздердің де үйлеріңізге барсақ, осындай жақсы не той деп барғаймыз. Шаңырағымыздың атымыздан бәршеңізге рахметлер айтамыз. Туған туысқалар, жора жолдасларымызға да әмеңізге шаңырағыңызға барсақ, жақсы не тойға барғаймыз. Рахмет! Ассаламу алейкум. Су тойды өткізіп беріп отырған ата-енеме рахмет, өзімнің ата-анама рахмет, осы жерге жиналған әмеге рахмет, біздер үшін келіп отырды, сіздерге де, біздер осындай жақсы тойларыңызға барғаймыз. Рахмет, бақытлы болыңыз. Енді бұл дүниеде әркім өз жұбымен шырайлы дейді, Әзізбек. Сол айтқанда өз жұбыңызды, міне ақ гүліңізді қолыңызға алып, әжайып Мәуіртлеріміз, келін кеулер валісіне түсеміз. Әзізбек, Қаллыгүл бақытлы болсын дегенлер, бір қол шафала құрамыз, қана мархамат. Тауыз құстай сен таранып,
ортаға шықсаң доланыр. Қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңнен, гүріптар болдым өзіңе. Үміт арман мен өзіңнен, ләйлі бол жаным өзіме. Ләйлі бол жаным өзіме. Таусылмас менің дымарым, ойнайын түсіп ойныңа. Танса да қызың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Таусылмас менің дымарым, ойнайын түсіп ойныңа. Танса да қыздың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Мойныңа. Айданда ару шамалым, буасы болған сөзімнен. Сүйдірсең қамбай құмарым, ләбі қаймағым өзімнен. Айданда ару шамалым, буасы болған сөзімнен. Сүйдірсең қамбай құмарым, ләбі қаймағым өзімнен. Тауыз құстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып. Қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Аймалайын ай жүзіңнен, бүріп тар болдым өзіңе. Үміт арман мен өзіңнен, ләйлі бол жаным өзіме. Ләйлі бол жаным өзіме. Рахмет әнсер, келен күлеріңізге ұшып етеріңіз болсын. Тойханамызды шәйде ойын сақларымызды дауым етеріңіз арқамар. Бәр шәйде ойын мималары жастар яшамыз арқамар. Жасар яшамыз ол.
говорит, любви меня не слышит, обнимая мне говорит, ты любимый мною дышишь, а отсюда надо валить, отсюда надо валить. Эй, не надо меня хвалить, хватит меня хвалить. Yeah. Знаешь, меня настигают, часто любовь предлагают. She got the cocoa puffs. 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 Ты танцуешь так, словно одна. Танцы, где пальмы в ночи, словно звезды горят из ночи. Виски, кола, королева танцпола. Виски, кола, королева танцпола. Виски, кола, королева танцпола. Виски, кола, королева танцпола. Zavarımızı ver şey 90 şehitler yaşamız Arhavat Tövbeymaları ver şey 90 şehitler yaşamız We'll be right back.
Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Yeah. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, ayy. Her şey 90 şey görüyor şu an Zarhavat. Boom.
Evet, sizler sağ olun, salamat olunlar. Sımarın tayıklamızda digen sansı veterimizde. Üçümaklansıramız, marhamat gelen kelerimizde. Kanday sansar minen. Hoşam eterim, ökten basaktan sonday sansar minen. Hoşam eterim minen gelen kelerimizde. Polo sasanalda. Sansar minen, muzikalar minen, hoşam eterim minen. Sırtına şans olamaz, marhamat. Bugün senin hizmetinizde kalamazlığa şey bir restoran Sultan Bek. Тойханасы болды әздер жәйде профессионал фото-видео студиясы Женгіз синема студиясы болды әздер жәйде әжайып тамада Бақадыр Дәулетияз болды әздер жәйде Крановшик Элдар ресторан Султанбек Видео студия «Женгіз синема».